Sebenarnya apa yang kau katakan padanya? Kenapa kau memaksanya pergi? Eh, Mas. Jadi toh ke rumahnya Mbak Sarah? Begitu egois. Iya. Eh, bagus. Ya. Dulu jalan dulu, Nya. Selamanya aku tidak akan memaafkan. Mau ke rumahnya Sarah. Lu gak makan dulu? Memaafkan. Ntar aja, Nya. Ya, Dul, gimana sih lu? Nya udah sediain makanan, kagak mau makan. Ntar lu masuk angin lagi. Mbok iya makan dulu, bikin lega orang tua kenapa? Nanti kalau udah masuk angin, kita-kita ini yang repot juga. Iya, Dul, makan sedikit aja. Takut kemalaman, Nya. Emangnya Neng Sarah kagak tahu lu nganterin Janab ke rumah sakit? Gak sempet, Nya. Makanya itu, maknya. Mas Dul itu tak suruh ke tempatnya Mbak Sarah. Biar menjelaskan permasalahannya semuanya. Dan biar Mbak Sarah itu mengerti. Mas, HP-nya tadi nggak nyala ya? Hidangan yang dimasak terasa beda dengan orang ini. Kata Mbak Sarah, HP-nya nggak nyala. Dan sore di sana Dimatiin ya? berbeda dengan di sini. Tapi nggak sengaja dimatiin beneran toh. Kalau nanti ditanya Mbak Sarah, jangan ngomong kalau dimatiin beneran. Ngomong aja baterainya lobret. Mati. Kalau sampai Mbak Sarah tahu bener HP-nya dimatiin, bisa perang Brontoyudo, ribut mesti. Ya sudah, tak ngadem dulu. Rasanya malam ini sumuk banget. Banyak. Keluar dulu bentar. Iya, Mas. Atau mingsek nggak jadi. Ah, tadi Sarah telepon nanyain abang. Iya, abang udah tahu. Ya dulu, jalan dulu. Iya deh. Jangan lupa ya, ceritain semuanya sama Neng Sarah. Iya. Dul, Iya. salam ya buat mamanya Neng Sarah. Iya. Mas Dul, ingat nasihatku. Satu, tenang. Dua, jujur. Ceritain apa adanya. Iya. Assalamualaikum. Salam. Salam. Dan dangdut nanti ya? Enggak. Nonton Tuming Ya, aduh nggak enaknya sama Bang Dul. Ya enak kenapa? Aku merasa salahnya. Soalnya kan tadi Atun yang ngomong sama Sarah kalau Bang Dul nggak enak. Ini Bang Dul marah. Ya, Abang lu kagak bakalan marah. Udah deh, mendingan matiin nyak tuh, matiin meja ya. Apa betul di rumahnya Pak Pono? Iya betul ini Pak rumahnya. Saya sering antar Mami balik ke sini. Ya sudah. Kalau begitu tinggalkan saya di sini. Nanti kalau Mami tanya, bilang saya sedang main di rumah Tante Mal. Iya. Nanti saya jemput jam berapa? Tidak usah. Biar saya naik taksi saja nanti. Kalau gitu saya jalan dulu Pak. Oke. Kalau gitu Pak Pono silakan berangkat. Terima kasih. Selamat malam. Selamat malam, Pak. Cari siapa ya, Pak? Apa betul ini rumah Ibu Marini? Iya, betul. Ada Tante Marininya. Oh, Nyonya sedang pergi, Pak. Kalau Sarahnya ada? Ada, Pak. Boleh saya bertemu sama dia? Boleh sih, Pak. Tapi maaf, Bapak ini siapa? Saya Lexi. Bilang sama dia saya adiknya Hans dari Amsterdam. Mau ketemu sama dia. Bibi tolong sampaikan saja. Bilang Lexi mau ketemu. Saya tunggu di sini. Tapi maaf, Pak. Non Sarah bilang nggak mau diganggu siapa-siapa. Oh, itu dia kalau diganggu orang lain. Tapi saya ini adalah saudaranya. Bilang sama dia, Lexi mau ketemu. Baik, Pak. Tapi maaf, saya nggak bukakan pintu. Oh, tidak apa-apa. Biar saya tunggu di sini. Iya, sebentar ya, Pak. Silakan. Maaf, Non. Apa? Ada tamu. Kan udah bilang, suruh bilang nggak ada. Ya, ntar. Ah, ada tamu yang mau ketemu sama Non Sarah. Kamu tuh nggak ngerti apa udah dibilangin? Nggak ada kok nyari saya. Saya juga sudah bilang gitu, Non. Saya sudah bilang kalau Non Sarah nggak mau diganggu. Tapi itu tamunya bilang katanya Non Sarah pasti mau terima dia. Emang siapa sih? Bukannya Pak Dul? Bukan, Non. Itu namanya Pak Lexi. Lexi? Iya, katanya adiknya itu Pak Hans. Iya, Lexi. Dia di mana sekarang? Di luar, Non. Udah kamu suruh masuk kan? Belum, saya suruh nunggu di luar pagar. Gimana sih kamu? Ada tamu bukan harus suruh masuk. Ah, malu-maluin aja. Minggir, minggir. Iya. Lex, Lexi. Hai, Skar. Hey, apa kabar? Aduh, sorry ya. Pintunya nggak dibukain. Oh, tidak apa-apa. Namanya dia orang berhati-hati dan mengerti security. Ah, security apaan sih namanya bego. Terus kapan kamu datang? Tadi pagi. Oh, tadi pagi. Hans ikut nggak? Oh, tidak. Kamu seperti tidak tahu dia saja. Dia selalu sibuk mengurus bisnisnya. Loh, katanya dia mau ke sini, mau kawin sama cewek Indonesia. Kamu seperti tidak tahu dia saja, Sar. Dia itu punya calon istri di semua negara. Ah, emang paling bisa tuh. Ya udah masuk yuk. Ah. Oke. Kamu tuh. Yuk. Kenapa nggak nelfon dulu sih kalau mau datang ke Jakarta? Mendadak-mendadak gitu. Saya sengaja kasih surprise sama kamu. Mana Tante Mar? Lagi ke Singapura. Bawa Kitty berobat. Kitty? Siapa itu Kitty? Adek. Adik? Sejak kapan kamu punya adik? Bingung kan? Udah deh, nggak usah dibahas, nanti aja. Terus ngapain kamu ke Jakarta? Saya kangen sama Jakarta dan saya kangen juga sama mami saya. Loh, gayanya. Terus sampai kapan di sini? Ya, kalau saya betah, saya bisa lama. Tapi kalau saya tidak betah, besok saya pulang. Ngawur aja. Emangnya deket apa Amsterdam? Emangnya ke Bogor? Ya, saya bercanda, Sarah. Paling saya 2 minggu di Jakarta. Terus sudah kemana aja? Saya baru dari airport ke rumah. Loh, belum keliling-keliling? Belum. Apa Sian. kamu mau ajak saya makan malam atau keliling-keliling lihat kota Jakarta? Boleh. Sekarang aja yuk kita makan di luar, ya. Kebetulan lagi bete. Bete? Apa itu bete? Bosen. Bosan? Kamu bisa juga bosan. Makanya aku sekarang ngajak kamu jalan-jalan keluar, ya. Lihat-lihat Jakarta. Jakarta sekarang nggak kayak dulu lagi loh. Sekalian kita cari makan, oke? Kamu mau makan apa? Kalau soal makanan, saya paling suka sop buntut dan gado-gado. Ciri khas Indonesia. Ah, kamu nih bisa aja. Emangnya di sana nggak ada apa? Tapi kan saya mau yang asli, Sarah. Oke deh, aku ajak ke sana, ya. Aku ganti baju dulu. Apa saya tidak ganggu kamu? Enggak. Sebentar ya, cepet kok. Ya. Silakan minum, Pak. Terima kasih, Bi. Sama-sama. Maaf ya, Pak. Tadi ndak saya kasih masuk. Oh, tidak apa-apa. Yuk, jalan next. Oke, I'm ready. Tapi tunggu sebentar, Sah. Saya harus minum dulu karena Bibi sudah capek bikin minuman buat saya. Ya udah minum dulu deh. Bi, nanti kalau misalnya Mama telepon, bilangin saya keluar bentar sama Pak Alexi ya. Iya, Non. Tapi, Non, kalau Pak Dul yang telepon, saya mesti bilang apa? Bilang aja deh lagi tidur. Yaudah deh, tolong bukain pagernya. Iya. Yuk, aku mundurin mobil dulu ya. Oke. Tapi saya harus habiskan dulu. Stop! Stop! Tunggu dulu. Tunggu dulu. Sarah, Kenapa sih? Ayo naik. rasanya kurang gentle kalau seorang wanita kamu pergi malam-malam. Gak apa-apa, udah biasa. Ayo dong, cepetan. Ah, tidak. Biar saya saja. Kamu tunjukkan jalannya. Kebetulan saya sudah lama tidak mengemudi Jakarta. Ayo, cepat sekali. Kamu cerewet ah, ya udah. Dari siapa, Sar? Salah sambung. Salah sambung. Kenapa kalau salah sambung, handphone kamu matikan? Apa kamu takut kalau pacar kamu tahu kamu pergi sama saya? Siapa lagi yang marah orang gak punya pacar? Wah, mana mungkin noni secantik kamu tidak punya pacar? Apa kamu takut dia marah sama kamu kalau dia tahu kamu pergi berdua dengan saya? Apaan sih? Gak ada yang lagi yang bisa ngelarang aku mau pergi sama siapa, kek. Suka-suka. Oh ya, siapa Pak Dul tadi? Pak Dul? Ya, tadi Bibi bilang kalau Pak Dul telepon harus bilang apa? Oh ya, Hans bilang dia punya teman akrab yang jadi pacar kamu. Siapa? Namanya Dul, anak Betawi asli. Apa itu sama dengan yang Bibi kamu maksudkan? Oh, bukan. Kalau begitu, kamu masih pacaran sama dia kan? Oh, kalau itu sudah lama putus. Hah? Sudah lama putus? Kalau begitu, bagaimana saya harus berikan suratnya Hans buat dia? Katanya suruh berikan kepada kamu. Aduh, mendingan kamu aja lah yang posting sendiri ya. Aku udah lama sih nggak ketemu. Yaudah cepetan dong, udah lapar nih. Oke, Noni cantik. ke rumahnya Neng Sarah? Udahnya cuman Sarah nggak ada pergi. Oh. Aduh, udah pulang. Oh, sebentar nih ya. Nggak ketemu Sarah kali. Tun, lu jangan ganggu abang lu dulu deh. Biar dia istirahat. Kesian, kayaknya dia capek deh. Ini deh, mendingan lu tidur deh. Yang juga mau tidur. Iya, iya.